15-ish ydy cynhyrchiad cwmni ifanc Branwen ar gyfer 2023. Be ydy piw gwyrdd? Glas, melyn, piws, di gwyrdd. So, nath o dechrau reit yn mis Medi blwyddyn dwytha, a dwi'n cofio nath ni wneud average o oed pawb yn cwmni ifanc Branwen, a hynny oedd 15-ish. Dwi'n rhedeg trwy'r coridorau ac yn gwthio trwy drysau trwm. Dechrau o'r cymeriadau, nath ni gael y syniad o lliwiau, a nath ni fynd mewn y grwpiau a creu lliwiau yma mewn i cymeriadau. Proses o creu o'n really cool, ac oedd pawb i fewn ar y fod. Fedri di fod yn chdi dy hun a dydy unrhyw atebion, unrhyw ffurflen gais neu unrhyw label hefyd sy'n cael ei llechu at chdi ddim yn dy diffinio di o gwbl. Sioe sydd yn cyfleu teimladau ni eitha pobl ifanc. So, oedd yna hogan rhan o'r myfi, a oedd hi'n gwneud gau hi. A nath hi ddod adra ac oedd hi watch teli, a nath hi lliwiau o'r teli a dwy'n hi fewn. Mae pob lliw fel personoliaeth specific o ti'n oren, dwyt? Ie, sy'n fatha shay ac yn fwy fatha Follows the fewn i'r pack. crowd. Yeah. Mae'n ddim gael fatha bod efo'n gilydd a bod ti ddim ar ben dy hun a fatha a bod mae'r bobl yna. Mae wedi bod yn really fun i gweithio fel lot o bobl hwn. Nes jyst esgyd o'n normal i teimlo'n stressed amdano'n ysgol. Really cool cos fatha, swings. Just swings, that's it basically. Nes i ddysgu lot amdan chi bod yn mwy na lot o pethau gwahanol yn lle bod yn just un peth. Y negas mwyaf, oedd kind of just fel y dyfodol, ac mae ddim really, ti'n gwybod gorau poeni amdano fo. Absolutely amazing.